Yn y fideo yma, byddwn ni'n defnyddio Python i weithredu'r Rheol Simpson. Dull rhywiadol yw hon mwyn canfod gwerth integryn o fewn rhyw cyfrwng penodol, heb gwneud unrhyw integru. Mae'n gweithio trwy torri'r cyfrwng lan i mewn i nifer o gyfyngau bach maint delta x. Yna canfwn swm y holl betriolau rhwng 0 a'r ffwythiant. Roddir y fformwla yma ar gyfer gweithio allan y swm yma. Fel y gwelwn, trwy cymharu'r ddau plot yma, y lleiaf yw delta x, hynny yw y fwyaf ydy'r nifer o betriolau byddwn ni yn somio, yna po fwyaf gywir yw'r amcamgyfrif hwn o gwerth yr integryn. Nawr awn i Python i ysgrifennu cod a fydd yn gweithredu'r fformwla hon. Ysgrifennwn ffwythiant nawr ar gyfer y dull. Bydd angen y ffwythiant yma cymeryd mewnbyngau o'r ffwythiant i'w integru, y terfannau isaf ag uchaf y cyfrwng, a'r nifer o betriolau i'w symio. Nodwch fod rhaid i'r nifer o bwyntiau fod yn odrif ar gyfer i'r dull weithio. Nawr mae angen diffinio cwpl o bethau byddwn ni'n defnyddio i ynrifo'r fformwla. Mae angen delta x arnyn ni. Hynny yw maint o gogle yr petriolau. Hwn fydd maint y cyfrwng rhangnu a nifer y bwyntiau sydd angen. Byddwn ni yn creu rhestr o'r holl x0, x1, x2, x3 ac yn y blaen. Felly, gan ddechrau o'r pwynt isaf, bydd bob pwynt yn un gwagle i ffwrdd o'r un nesaf. Ar gyfer y nifer y bwyntiau sydd yn gennym ni. Nawr, cyn cychwyn, dywedwn fod gwerth yr integryn yn 0. Byddwn nawr yn lwpio drwy'r holl pwyntiau x cyn symio'r gwerthoedd priodol i'r integryn bob tro. Felly, edrychwn ni ar batrwm y fformwla. Ar gyfer x dim ag xn, rydyn yn adio un waith o gwerth f o x. Fan hyn ag fan hyn. Ac ar gyfer y gweddill, os yw'n ni edrych ar odrif, adiwn 4 gwaith y gwerth f o x. Ac os ydyn ni'n edrych ar eilrif, adwn 2 waith y gwerth. Yna lluosyn ni bobeth gyda'r gwagle dros 3. Mae'r patrwm yma yn swnio fel datganiad if, felly ysgrifennwn ni un. Byddwn yn lwpio drwy'r holl x-e's. Mae lwpio dros gwrthrych enumerate yn rhoi 2 peth i ni. Y pwynt, sef elfennau i'r rhestr pwyntiau, ac hefyd lleoliad yr elfen yn y rhestr, enghraifft. Nawr, gallwn ni ysgrifennu'r datganiad if gan wirio gwerth yr i. Os yw i yn 0 neu n, sef nifer pwyntiau, yna ychwanegwn un gwaith gwerth f o x.
Fel arall, os yw eilrif, ychwanegwn 2 gwaith f of x. Ac eraill, rhaid i'r I fod yn odrif, felly rydyn ni am roed else, integryn, yn 4 gwaith f o x. Yn ola, lluoswn yr integryn gan y gwagled dros 3. Ac allbynnu yr integryn. Nawr edrychwn ni ar enghreifftiau i weld os yw'r dull yn rhoi yr un ateb ag integru analytig. Enrhifwn yr integryn rhwng dim a 4 o'r ffwythiant x sgwâr adio 1. Os nawn ni hyn yn analytig, a paid y poeni os nad ydych yn dilyn y darn yma, byddwn ni'n cael ateb o 25.333. I enrifo hwn gan ddefnyddio'r ffwythiant Simpson uchod, rhaid ysgrifennu'r ffwythiant i'w integru yn Python. Nawr, ddefnyddiwn y ffwythiant Rheol Simpson, sy'n mynd i gymryd mewnbwn o'r ffwythiant i'w integru yn yr achos yma, f. Ac yr terfynau isaf ag uchaf o dim a 4, a'r nifer o bwyntiau, dechreuwn ni gyda 5. Mae hwn yn rhoi ateb i ni o tua 17, sy'n bellaf ddatrysiad analytig, ond ddywedwn ni o'r blaen, o fwyaf o'r bwyntiau da ni'n defnyddio, o fwyaf cywir bydd yn ateb, felly driwn ni eto gyda 7 pwynt. Cawn ni bach yn agosach eto. Gan fod y dull Rheol Simpson yn gyflym i'r rhedeg, gallwn ni roi nifer fawr o bwyntiau i fewn i gael ateb mwy cywir. Nawr gwelwn fod ni reit agos i'r ateb analytig. Nawr, beth am i ni edrych ar ffwythiant llai syml i integru? Rydyn ni eisiau integru'r ffracsiwn yma rhwng 10 a 30, ac yn analytig gawn 2.179. Nawr, i ddechrau rydyn ni'n diffinio yr ffracsiwn g. Ac nawr, yn union fel y blaen, integrwn y ffwythiant gan ddefnyddio Rheol Simpson rhwng 10 a 30 a dewiswn 1001 o bwyntiau. A gwelwn cawn ateb agos iawn. Nawr mae'r dull yma yn dod yn ddefnyddiol iawn pan does dim ffordd hawdd o gwneud yr integryn yn analytig, enghraifft y ffwythiant yma. Mae gen hwn term trigonometrig, felly bydd angen defnyddio'r llyfrgell math mwyn I ddefnyddio. Mewn foriwn y llyfrgell, ac fel enghraifft, gwelwn gallwn ddefnyddio syn ac hefyd cysynion eraill.
Nawr, gallwn ni ddiffinio'r ffwythiant yma i integru. A defnyddio Rheol Simpson i'w integru rhwng dim a pi. Eto, da ni am ddefnyddio 1001 pwynt. Ac o'n ateb o 1.17. Ni fyddwn ni wedi gallu cael hyn yn hawdd drwy integru analytig. Yn y fideo hon, defnyddiwn Python i weithredu Rheol Simpson ar gyfer integru ffwythiannau. Ysgrifennwch ffwythiant cyffredinol a fydd yn integru unrhyw ffwythiant, unrhyw cyfwng a gallwn defnyddio unrhyw odrif o bwyntiau i wneud. Yna, edrychwn ar 2 enghraifft, 2 mwyn cadarnhau bod y dull yn rhoi yr un ateb ar dull analytig, ac 1 enghraifft lle mae'n anodd iawn i integru'n analytig, felly da ni'n defnyddio Rheol Simpson fel modd haws o'i wneud.